Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita jumpa lagi di peternakan keluarga Jaudra Farm. Di sini pemurnian ayam hibrida. Ini anaknya. Dan kemarin sempat banyak yang sakit karena obat-obatannya yang dibuat sendiri, terus di kalangan-kalangan sendiri juga sudah banyak mati yang cair, terus sempat tertunda, dan akhirnya sekarang sudah membuat sejenis tepung. Dan alhamdulillah walaupun masih ada yang sakit, tetapi sudah menurun. Ini sudah mulai mengurang dari ngorok, terus sudah mulai lancar telurnya lagi. Dan ini adalah obat-obatannya yang kami buat. Ini ada 5 saset. Ini kemasan 15 gram. 1 gram untuk 1 liter air, maka 15 liter air. Kalau dicampurkan makannya itu bisa. Ini kemasannya ada 5 saset, yang satu bungkusnya 5 saset. Jadi kemarin saya pakai obat ini untuk mengatasinya. Ini buatan sendiri, masih untuk kalangan sendiri, walaupun sudah teruji, cuma untuk kalangan sendiri rata-ratanya. Ini sudah ada nomor urutnya, jadi logonya udah ada di situ, dan memang sudah banyak memakai. Tapi yang cair tuh kawan-kawan semuanya, terutama untuk ayam-ayam budidaya sehat, itu sudah. Nah, ini alhamdulillah tidak terserang. Kalau yang ini sudah menjadi bapak keturunan yang kedua. Yang ini, dan ini indukannya. Ini kemarin matanya sakit, sempat sakit nih matanya, sakit, tapi alhamdulillah saya terapi dengan ini, dengan obat ini, alhamdulillah dia sudah mulai pulih lagi. Dia sudah mulai rajin bertelur lagi. Dan kalau untuk anak-anak ayam itu lebih bagus karena pertumbuhannya lebih cepat, karena di sini mengikat protein. Jadi untuk mengikatkan protein ini tidak terbuang. Bagaimana untuk mengetahui mengikat protein atau tidak? Itu dengan kotorannya. Kalau kotorannya banyak lalat, berarti proteinnya tidak terserap dengan bagus. Nah, ini nanti saya kasih cara menuangkannya di air minum maupun di pakan basah atau pakan kering. Kita lanjut di praktekannya. Berarti sudah di kandang, sekarang akan praktekan. Ini anggap saja 1 gram. 1 gram. Nah, lebih bagusnya anggap 1 gram. Terus kita pakai air panas, tapi nggak bisa pakai dispenser ya. Kita harus pakai air termos, karena ini biasanya air sumur atau dimasak. Nah, ini tuangkan. Nah, jangan terlalu banyak-banyak. Kita aduk dulu. Kita aduk begini supaya campurnya bagus, maka diaduk. Ini kita campurkan lagi air penuh. Ini cuma 500 mili, maka harus penuhi 1000 mili, 1 liter. Ini 1 liter untuk campuran. Bisa diminumnya juga bisa pakai sendok. Kalau di tempat minum itu 3 liter, maka bisa 5 sendok kita taruh di tempat minumnya.
Kalau dicampurkan makan basah itu bisa buat penyiramnya di sini. Disiram, diaduk. Nah, kalau pakan kering itu bisa langsung tepungnya. Itu 1 sendok ini atau 1 gram, bisa juga 1 sendok untuk 1 kilo pakan dicampurkan, tapi itu akan boros. Jadi lebih baik kalau di pakan kering maka gunakan di air minumnya, tapi kalau pakan basah bisa diminumnya dan bisa untuk dicampurkan di sini di tempat pakannya. Kayak bagus ini untuk terapinya itu sangat cepat. Ini bisa dilihat, ini tidak berbahaya. Kita bisa lihat, saya akan meminumnya. Ini lihat, ini no, saya akan meminumnya. Nah, ini tidak berbahaya. Di sini kandungannya herbal semuanya, ada madunya, dan itu bahan-bahannya semuanya tidak ada kandungan kimia sama sekali. Maka dia boleh untuk ini, untuk kesehatan. Kita tuangkan ini untuk terapi karena masih ngorok maka dipisah. Nah, ini tuangkan ke air minumnya. Nah, ini 1 liter. Tadi untuk pengencerannya kemasan 1,5 liter. Oke, terima kasih. Tadi sudah dipraktekkan. Nah, ini jamunya, ini herbal ya, herbal. Tadi sudah bisa dilihat, minum sendiri, saya minum sendiri kan, itu tidak apa-apa karena terbuat dari bahan-bahan alami semuanya yang ada di sekitar kita, rempah-rempah tentu. Nah, itu tadi cara pengaplikasikannya untuk sudah bisa dilihat. Cuman ini masih kalangan sendiri dan bisa melakukan sendiri dengan yang cair. Nanti bisa dibagikan video yang membuat sendiri, tapi yang cair bukan yang bubuk, karena akan lebih mudah yang cair daripada yang bubuk. Kalau bubuk ini prosesnya lebih lama. Kalau yang cair itu tinggal disediakan bahan-bahannya, lu bisa membuat sendiri untuk kalangan peternak-peternakan rumahan. Atau pada saat ini cuaca kurang bagus, nggak bisa. Ya, oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.